megalayapost.news. Kato kanesngi hadin ba uba manbalang pankon ulathat bat penjak brom ya upaim ken sim karat marwet da ka bakeno ba usim karat marwet udon keti bandi ya ka kendo ka siap sekibar jela mentakasngi usim karat marwet habakren sekilat petai kubor uladawa na uba manbalang pankon ba ude ban panmap bat pensisa halor kete kejing keno ka jong u da ka ba ula ongru ba unsa ujor saying bisar persa ya ute u nongpan RTI halo kajing keno kabaklem nongrim kabala penjak burom ya usim kumban kedua hang ni badang hakini kiknet sengi ubak man balang pankon ulalik bengujor syau CM ka Kasils Autonomous District Council hakaba ula penpau ya kajing bom hun ya kajubab jong ka office karat marwet kaba utei usamla ulawat jingtip halor karkom di bathit jaka kibar jela hakisnong boper ki bahap karat marwet ya kaba ulawat lembak ka office usim kahima melim hendrei kahima melim kalapha ya kate ka city wat jingtip jaka office usim karat marwet habakren halor kate kajing sakeno uken CM ulong bah kijing kren jong uba man balang pankon ladon ru ki kentin ki bakono persa yusiem bauladon kti bandi jaka sibar jela kabalong persa ya ka Meghalaya Land Transport Act kat khandai spa nyopwe susuru nakaliang usiem karat marwet uken siem ulong banamar kete kijing keno ke bakrem nongrim jong ute uba man balang pankon nakaliang ka office karat marwet baru kum usiem karat shen unsa ujor sakaying kaseri baru bandawa pencisa naute uba ubalapan ban panjing sai naute unong pan RTI halor kijing keno ka jong u ngawan hanem ban pensai kalau ke jengkono jong ne u bak man phalang hakon te ke jengkono u hakne ke si hak po social media bat hak kot khobor te bu de unong pan RTI te ong bang sam ai ke jawab nam ya ka RTI bat u keno ong ba ngidi cakap saki barjelang te ni kong hane ngam pensai ba oi ngira yu piang kita ka RTI ke jong ne uba man balang akon te ngipat harjuna ka jingnang start le sing tip ya katakaan ni brom ni kan juga RTI ak dong hajar san te ni syukeli ya ne ba ni kloi menjawab ya ka RTI jong ping tanpa pensai hangi ngirong ki babit ba pensai hangi ba hakano korkom ba kene ka dorbarai karung hapo juga anda juga RTI ak lese ke jinsum tip duni lase nong ka babaklang teng pa pensai ke kum gibriu ki mondon ke jinang start teng pa pensai mentip katakaan pan kata RTI ini ong mengin jawab yo teng ngiru ikloi ban ai kata jawab ante pensai ini ba hakano korkom kene ka dorbar right ka hapo ka RTI ak ada hajitip duni ba kidon tang ki information yang ba right RTI information kabe ka central RTI information wat kabe ka state RTI information temdon kadang ni thok ong ba ke right hap ka anda RTI information te ni ong ru ni clear ya u te suba ba tailang ni kadang ka section ane ka clause ane ka rule ba ke ni right hap hapo anda juga RTI ndala dep lalai lapan sai kata te ngiru ka masuk ni la ba ai kata ka RTI nomor ba pan lang ba kum ka at kum ai de ngiru ni ong ba ni hap ai in pensai susu ken ba ka ai kang ba jing kwa jing pan tu ba unyo ka jing ka ba kam sai ka ba kam nya kata ka RTI te hadin lu kram la ban ai kata jing sai hadin lu salik kong ujuan nak sa desungsil hallo ka ba raj ba hallo ka ngamblim te hakatu ka kaya junging na keliru ba ka office jungi kamde ka office of profit ka office nga ke customary law bapak de customary law bapak ikren ti dustur nim ju kam ke pisa government te la dangin kam pisa government ada don bapak na te apa ai kata nambang kam pisa government te ngiti bapak ikren dustur ju kam ka pisa government lese jing sutu jing long ka kala te yong kata yong ai pen sai swai yangi te dangin asai te ai pi kata ka RTI jong pigen kwa jong pigen dengan pensai sesu kamnya te hadin pat uang ba keno enga ba simraj mawet udi jika saki barjala te kene ka anhi kalau jong 1971 kat kum gelantas pra kala kang lupa ba udi karum yo jika sene sepoka jala jungi anhi kala kang lupa te une kuno la ban keno enga kamta sam dak saki sabut te how kidon kine ki we pat dari khar ki balasa before dengan 1971 itu wat ka andu ke pedang kini stare ke jika ki
Cuba karai man wet dengan kidon hasilong kidon di dikhar bulan cekar jong te itu belasa aslem andre hangnya pot ong bangadi tu hap matau hapan kata saki satar ong hai kata jekar bangadi dikhar hapan kot dalam lam hapan hapan map hapo media nembak media sektor ba ban mentah kene ngalak file kene ka case persa EU ka criminal defense bat kene ka civil defamation bat kene ka civil criminal case persa EU balada mlak men syai alor bangadi ke cika sagi dikhara teo hapan map hakikot khobor jadi kono jungu namar bangang masih haba kadung hable kene ka defamation case namar kum kene bun bak dikeno kiwan hangam na dum chua te kani ke dikeno jing priu kalek mun kakta ka buram ka reniang ga junga abang ele chagi priu ba ki om bosi mana bodi jeka sagi barjela bodi ke jeka sabat jela te mangata masih hable no dang kes akne kisinya kan ke priu ke ba tho bia nga kan ai kono ka defamation case bang ong ba yo ke priu ke baklan ti kam ne tai te nga kam ai sebab kena laplat labun plat kum kena ke kena ada matang le no kena ka civil defamation case but ya ka civil criminal case pasha ku ya ne o man bhalang akon nama ji sam jakar jonga kesim kabu ye kum kene jai bendrio te ngi ke masa kaput andon kata udon kata ke mesim hadu kata beli mun nyerap ini udon kaput sene kanong ji hap ji jarane bukan bahaya kena kasane namanya saudang lakiat daki we bat ki jelang te ada don musim belum wan hirap ni ke tempat sana to kan ai musim lang fi biasa kaput to nyet tedang ni pen halang kena mit iwan I like something yang maret bener bersmit belum wan hiram kata belum wan hirap ini tah bang ini dek sewe ki jaka batur kasam do hataru belum wan te to ai lentil lak neti kuno ngindak bener daput hataru wong teknik ki ero ki itangnya karai marwet dang karai marwet tai marwet don yu pot ai marwet ngomtit na mut kini bi utang ki ba don jumut da kumbe ngomtip ka anhi manta kan pe jau ne te mate ngala file dengan ka civil defamation case against you jadi no du mun ap ha dingra juga ka kod badan borom Megalayapost.news